nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa shim lum ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a malai kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni May shata 20 ya, laban 1 ya shani re, Jinghpaw shata shala 83 ya rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, makam masham hkaja ai lamang, asak gunggu wunli wunggau lu lamang, de a hpang, yungwi mahkawn kumhpa lamang ni hpe madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara ai shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 19, daw kaji 25 kaw nna 34 hta na rai nga ai. Yesu kaw du yang, shi si mat poi sai hpe shanhte mu ma ai majaw, shi a lagaw hpe gaw n daw ya mu ai. Rai timung, hpyen masha langai mi gaw, shi a garep hpe ri hte galun waw ya wu ai rai nna, shaloi jang sai hte ntsin pru wa ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jajam mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, anhte shahpyit mara kap ai ni a matu ap nawng ya sai Madu Yesu a sai gaw, anhte hpe jet ai, tengman ai makam masham nli ni hpe jaw ya ai re lam myit dum shangun nga ai. Dai majaw, tengman ai mungga hta sak hkrung hkawm sa lu hkra shakut nga ga law. Ya matut nna, Wa Jau Patrick Naw Lang Zau Ja Awng shana ya na, makam masham hkaja ai lamang hpe hkap madat la nga ga. Ndai makam masham hkaja lamang hta, Wa Shabyin Francis a Duget Hpa Bawk Law Na Kun ngu ai ndai laika buk hta na, san htai 262 kawn, 264 du hkra hpe bai ndau ya na nngai. San htai 262, ndai ban na masha ni, du na ban na masha ni, sak hkrung nga pra lu na matu, ahkaw ahkang ni n la kau ya a ni? Teng ai daram gaw teng ai, dai lam hpe kahkyin kamdin ai hku nna sha galai shai ya lu ai. Shing rai, Wa Shabyin Francis tsun ai gaw, du na ban na masha ni a matu, anhte ndai ban hta nga ai ni, kaning re ai mungkan hpe jaw da ya na, ngu ai hpe myit dat yu yang, anhte a ningmu ni shai wa na ra ai. Mungkan ga gaw anhte manu jahpu n jaw ai sha lu la ai kumhpa rai nna e, kaga masha ni hpe mung garan kachyan ya ra ai. Anhte hpe mungkan jaw da ya ai rai nna, dai hpe e asung jashawn sha na ngu ai hpe sha n mai myit ai. Dai hku myit ai rai jang, lamu ga a hkum tsup mai kaja ai lam hte htuk shapraw ya lu ai akyu ni hpe tinang chyu madu la kau ai hte bung mat ai. Tinang a akyu matu sha yaw shada mat ai rai nga ai, nga nna e Laudato Si laika masat 159 hta tsun da nga ai. Wa Shabyin Francis gaw 2013, Jun shata 5 ya shani, malu masha hpe rap ra ai hku, kahkyin kumdin ai hku, garan la ai rai jang, kadai mung shi ra ai hpe n lu ai n nga ai. Uhpung uhpawng shagu hta matsan dik ai ni pyi shi ra ai hpe lu la ai. Shinggyim masha hte makau grup yin yan gaw lata gindun nna sa wa ma ai, nga nna e tsun lai wa ai. Shingra masa hpe anhte up sha na, dang sha na, hpyen hku nna n mai mu ai. Dai hku n re ai sha, shingra masa hte lata gindun na matu sharin la ra ai. Shi hta mahkrum madup shaning wam li chyen nga lai wa sai re. Anhte shinggyim masha ni gaw dai hta shaning grau naw kadun nga ai, nga nna e Hans Peter Dirac hku nna e tsun lai wa ai. Wa Shabyin Benedict 16 kaw nna mung, hpan da ai kaw na nhprang sut rai gaw, shinggyim masha hpe Karai Kasang jaw ya ai kaba dik ai kumhpa re. Shinggyim masha gaw ndai sutgan hpe makawp maga nna, mungkan ga a arai ni hpe hkrum mara n jai lang na matu makawp maga na lit nga ai, nga nna e tsun lai wa ai. San Htai 263, ngang grin ai shawa tara nnan, npawt nhpang shawa hte seng ai tara ni rai nga ai masha ngu ai gaw, kahkyin gumdin ai, karum ninghtum ai a majaw, shawa hkrang hpe chye lu nna, hkan sa ra ai lailen tara ni hte jahtuk la lu ai. Ya ten hta hkrum nga ai, tak hkat ai ni hpe yu dat yang, tara langai mi naw jat bang yang, htap htuk na re. Dai gaw ngang grin ai tara re. Ngang grin ai tara gaw shawa lailen hte seng ai htunghking tara ni hpe shinggyim masha ni a nga sat nga sa hte lamu ga ngang grin na matu, tatut jai lang shangun ai tara re. Ngang grin ai tara hpe masha ni jahta ai shaloi, shanhte gaw lamu ga a grup yin masa hkan ai lam hte dingyang grin nga nna, lamu ga gaw shi hkrai shi, shi a nhprang sut rai hpe bai gin shalat ai ten du hkra, makawp maga ai lam hpe ngu mayu ai rai nga ai. Wa Shabyin Francis kawn hpan da ai lam hpe hkungga nna, gawn ajang na matu hte makawp maga tsang ya na matu gaw, masha shagu a lit rai nga ai. Arung arai ni hpe lahpawt lama di nna, kabai ayai kau ai lailen hpe ja ja sadi na, magam bungli rau galaw ap nawng na, kahkyin gumdin lam hta shakut na, hkrum katut ai hpe galaw na, ndai lam ni hta anhte yawng shakut ga, nga nna e tsun lai wa ai. San Htai 264, ngang grin ai tara hta hpa majaw masha ngu ai hpe ra a ni? Anhte shinggyim masha ni mungkan ga a grup yin masa hkan ai lam hpe tsang ai gaw, madung n rai nga ai. Shinggyim masha a shari shadang a matu galaw ya na gaw ahkyak rai nga ai. Shinggyim masha gaw mungkan a ahkyak ai akri madung rai nga ai. Shingra masa hte dusat gaw ahkyak madung n rai nga ai. Shanhte hpe gawn ajang ai gaw, masha hpe akyu jaw ai nga tim, dusat ni shanhte hte htuk ai shara shanhte lu nga ai rai tim, shingra masa hpe makawp maga ai hte shinggyim masha hpe makawp maga ai gaw, Hkristan lailen hta dingga langai a man lahkawng hte bung nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, asak gunggu, wunli wungau lu lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau wunpawng myu sha ni, dai ni hkam kaja lam machye machyang madat hkaja la na ten bai du ra ai. Ndai lamang hta gaw, anhte masha hkumhkrang hta ahkyak dik langai rai nga ai, bawnu hpe akyu n jaw, dingbai dingna byin shangun ai lusha ni a lam hte seng nna, tsun shadum garan kachyan ya mayu ai. Bawnu gaw hkumhkrang hta ahkyak dik htum ai dawsang langai rai nga ai. Salum gumlawt ai, nsa sa ai hte, kaga hkumhkrang a ra ahkyak ai magam bungli ni gaw, bawnu kaw na reng hkang ya ai hte galaw taw ai rai nga ai. Dai majaw, bawnu bungli atsawm galaw lu na matu, lusha n-gun hpring sup hkra sha nna, madi shadaw karum ya na ra nga ai. Rai tim, anhte sha bang dat ai malu masha shagu gaw, bawnu a matu akyu byin ai hkrai gaw n rai nga sha n-ga, lusha hpan nkau mi gaw, bawnu hpe dingbai dingna pyi jaw ya nga ai. Ga shadawn, malu masha a majaw bawnu hte seng ai matsing yan marai hten za mat ai, myit hkam sha lam hta n hkrak mat, hkra machyi ning ra ai lam ni byin wa chye. Dai re majaw, bawnu hpe hkra machyi shangun ai, dingbai dingna shabyin ya lu ai malu masha ni hpe, anhte chye tawn da na ra ga ai. Rai yang, bawnu hpe hkra machyi shangun ai, dingbai dingna byin shangun ai malu masha ni gaw, kaning re ai malu masha ni rai nga ai kun? Dai lusha ni hta e jum dwi dat law rawng ai, dwi hpa ntsin ni mung lawm nga ai. Ga shadawn, soda ntsin, ma ni lu ra law ai dwi hpa ntsin ni hte, jum dwi grai law pang ai, namsi kayau ntsin ni rai nga ai. Dai dwi hpa ntsin ni gaw, jum dwi dat grai law rawng ai rai nna, dai ntsin ni hpe lu ai lang law wa jang, shawng nnan kan hpyi htat wa ai. Tsun mayu ai gaw, jum dwi dat a majaw kan hpyi hta sau shajan ni majaw rawng wa ai rai nga ai. Shaloi gaw, jit dwi sai dwi ana hte salum ana byin wa lu masa, shadang grau tsaw jat wa ai. Bai nna, sai kata jum dwi dat law wa jang, jit dwi ana n byin ai masha ni hta pyi, matsing yan marai hten za hkra machyi wa ai, jahkring hkring sha malap ja ai lam ni byin wa chye nga ai. Dwi hpa ntsin ni hta lawm ai jum dwi dat hpe ntsa lam maram da lu ai hpe tsun ga nga yang, fructose 95% glucose tsa shadang 45 hte galaw da ai rai nga ai. Fructose hpe grai law sha ai rai yang, bawnu atsam hpe jahkrat kau ya ai, nyan marai hten za ai, sharin hkaja la lu lam, yawm mat ai, ndai zawn re lam ni byin wa chye nga hte, maju lasa, cell ni shabyin ai hta mung, dingbai dingna byin shangun ya nga ai. Dai majaw, ma ni grau ra lu law ai, dwi hpa ntsin hpe shadawn sharam rai jaw lu na grai ra ahkyak nga ai. Sha mu hkra galaw shagreng da ai carbohydrate, ndai carbohydrate ni hta jumdwi hkaulam shadung ni lawm nga ai. Tsun mayu ai gaw, jumdwi dat masat da ya ai shadang hta grau shalaw bang nna, dai malu masha ni hpe sha ai shaloi, lawan ai hku lusha rim myit mat nna, sai kata jumdwi dat mung a kajawng sha rawt wa na rai nga ai. Jumdwi dat shadang matsun hta tsaw grau ai malu masha ni gaw, bawnu a magam bungli ni hpe yawm mat shangun ai, matsing nyan hpe hkra machyi shangun ai. Dai zawn, nyan marai hpe hkra machyi shangun ai lam gaw, bawnu a dawsang shara ni hpe bum shangun ai majaw rai nga ai. Bawnu bum ai lam byin wa jang, bawnu de hkra machyi wa nna, Alzheimer ana, sadi sahka chye ai lam, ningra wa ai mabyin ningpawt langai rai nga ai. Galaw shakyeng da ai lusha ni, ga shadawn, yangyi kangau, ready mix hkausoi hte kaga ready mix malu masha ni lawm nga ai. Dai malu masha ni gaw calorie rawng shadang law nna, lusha n-gun yawm nga ai. Dai majaw, hkum numnak shadang rawt shangun ai sha n-ga, bawnu hte matsing nyan maga hpe mung hkra machyi shangun lu nga ai. Sasakawn lam galaw da lu hte maren nga yang, dai malu masha ni gaw sau law rawng ai re majaw, kan hpyi hte ginchang grup yin ni hta sau ni majaw rawng nna, bawnu tishu hpe hkra machyi hten za shangun ai hte matut manoi re ai lam tsun da nga ai. Dai zawn, chyalu hkawn hkra rai sha mai hkra, lang hte lang rai galaw shakyeng da ai malu masha ni a hkra machyi shangun lu ai lam bai langai mi gaw, molecule ni yawm mat shangun ai. Dai molecule ni gaw matsing nyan hpe aten na na reng hkang ya ai, sharin hkaja la lu ai, myit maju jung lu ai, maju lasa cell ni shabyin ya ai hta grai ahkyak ai rai nga ai. Bai, bawnu hpe akyu n jaw ai lusha ni hta, hkamja lam hte n htuk ai, grau nna dusat hta na lu ai sau ni mung lawm nga ai. Dai sau ni gaw, hkrang galai shai chye rai nna, bawnu sha n rai, hkumhkrang hkamja lam a matu n kaja ai sau ni rai nga ai. Tsa chyaru, alcohol rawng ai tsa chyaru hpe aten na na lu ai rai yang, bawnu hkrang kaji chyum mat chye nna, shingra mabyin hpe galai shai hten za mat shangun lu nga ai. Shaloi gaw, bawnu nyan hten za wa ai, myi lasa hpe hkra machyi ai lam ni byin wa lu ai hte, yup atsawm n hkru ai, maju lasa hpe hten za hkra machyi shangun lu nga ai. Ndai lam ni gaw, malu masha a majaw bawnu hpe hten za hkra machyi shangun lu ai lam ni rai nga ai. Shani shagu anhte galaw taw ai laikyang nkau mi a majaw mung, bawnu hpe jahten lu nga ai. Dai lam ni gaw, manap shat n sha ai, manap shat mung shani shagu na hkumhkrang hkamja lam a matu grai ahkyak ai hta lawm nga ai. Hpa majaw bawnu hpe hkra machyi shangun ai re kun nga yang, manap shat n sha ai gaw, sai kata jumdwi dat shadang hpe ra ai hta grau shayawm jahkrat kau ya ai majaw, bawnu hpe lusha n-gun atsawm n shadu ya ai rai nna, bawnu pawng ring lam hpe shayawm kau ya ai. Hka yawm lu ai. Malut hka yawm lu ai gaw, bawnu hkrang hpe chyum gyip mat shangun nna, Alzheimer ana du hkra byin wa chye nga ai. N san seng ai nbung. Bawnu a matu, oxygen gaw grai ahkyak ai rai nna, nbung n san seng ai makau grup yin a majaw mung, bawnu a tsam n-gun hpe shayawm kau ya shangun ai. Yup n hkru ai. Bawnu hpe hkring sa shangun na matu, atsawm yup pyaw nna, hkru hkru yup na ra nga ai majaw, yup n pyaw ai, yup n hkru ai lam ni gaw, bawnu cell ni hpe jam jau jaw shangun nga ai. Ndai lam ni gaw, bawnu hpe hkra machyi shangun ai laikyang ni rai nga ai majaw, hkumhkrang hta ahkyak dik shara langai rai nga ai, bawnu hkamja nga lu na matu, na la lu sai lam ni hpe mai byin ai made koi yen koi gam hkan sa nna, hkumhkrang myit masin ngwipyaw hkam kaja ai akyu hpe hkam la nga ga law. Ya matut nna, Mama Mary John Malai Lup Mai shapoi ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkungga tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn lamang hta, yungwi shadang, Maran Seng Naw mahkawn da ai, Good Morning Tsawra ngu ai yungwi mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai law. Sumprang bum jau aseng Tsirung wang kaw shanu nga nna, ya ten Miwa mung Henan kaw du taw nga ai, Teresa Nbang Hkawn nu gaw, Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai, myit dum nga ai, kaji ten hta hkuhkau lai wa sai manang ni rai nga ai, Brang Shawng, Magawng Hka Awng, Mawshe, Labau Lahkawng, Ndau Naw Naw, Hka Awng, Labang Brang San, Mading Mamying ni yawng, shanhte du nga ai shara kaw marit ba hkoi madat lu ga matu, laksan kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa, Namlimba jau aseng, Hkasam mare kaw nga lai wa nna, ya bumsip pa hpyen yen kyem lahkawng hta shanu nga ai, Rita Hpaula Jitawng gaw, Ari magam gun nga ai ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga. Namhkam mare de shanu nga ai Hpuba Hpaula Brang nu nta masha ni, Aning Palai Htu nu nta masha ni, Abawk Philip nta masha ni, Waba Hpaula Brang Tawng nta masha ni, Alum Hpaula Htu Raw nta masha ni, ngwipyaw hkam kaja let, galaw hkawm sa ai lam shagu hta awng dang ai shaman chyeju ni hkam la lu mu ga matu, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa, Waimaw jau ginwang Jamga mare kaw nga lai wa nna, ya ten Miwa mung, Htingchung kaw du taw nga ai, Esta Dashi Hkawn Ra gaw, mungkan mungdan shara shagu hta majan a majaw, hpyen yen tsin-yam hkrum sha nga ai, nu wa hpunau ni yawng hpe, Karai Wa bawse makawp maga ya ai, shalan shabran ya ai, shi malum ai shaman chyeju ni hkam la lu mu ga, myit dum kyu hpyi dat ya ai mahkawn kumhpa. Shadau jau ginwang, Shadau mare lawk langai kaw shanu nga nna, ya ten Miwa mung, Lungchawn jau ginwang, Husa myu kaw nga nga ai, Jan Teresa Nlam Htu Lai gaw, shawng nnan e Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Ya ten hta, sumtsan shara shagu hkan e ja gumhpraw tam hkawm sa nga ai, tsawra ai, kanau kasha kanu kawa ni yawng, ngwipyaw hkam kaja let Karai a ra sharawng ai hku sak hkrung hkawm sa let magam bungli ni galaw gumhpai awng dang lu mu ga matu, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa. Muse jau aseng, Nam Um buga hta shanu nga ai, Monica Zinghkang Roi Ja gaw myit dum nga ai ya ten hta, sumtsan kaw du taw nga ai, tsawra ai manang ni rai nga ai, Aning Nang Seng, Ashawng Myu Ling, Ashawng Kaw Tek, Abawk Seng, Aning Hkawn Hpang, Aning Htoi Bu, Roi Myu ni yawng hpe myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa. Munggu jau aseng, Bangsak mare kaw nga lai wa nna, ya Mangshi Sanhte Shang kaw du taw nga ai, Jan Teresa Dawshi Hkawn Nu gaw, myit dum nga ai anhte Wunpawng mungdan gaw gap nga ai ningbaw ningla ni hte dugyi salang ni yawng, myit hkrum myit ra ta gindun let, Madu Karai Kasang kaw na akyu chyeju ni hkam la mu ga, anhte a mungdan mung lawan dik ai hku simsa wa lu u ga, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa. Waimaw jau ginwang Jamga mare kaw nga lai wa nna, ya ten Miwa mung, Htingchung kaw shanu nga ai, Esta Dashi Hkawn Ra gaw, ya ten Myitkyina Mali Yang kaw shanu nga ai, Adim Dashi Kai, Ying Nam, Ying Wang, Ying Yung ni hte kaga manaw manang ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, laksan myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Teresa Nbang Hkawn laksan ra sharawng hpyi shawn da ai, Good Morning Tsawra ngu ai yungwi mahkawn hte, shiga madat ai nu wa ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Good morning, Tsawra. Jahpawt manap yu taw dai hte, ku wa shinggan de na jan zawn nang gaw, sumrawng jahpawt ninghtoi, a lu ai nhtoi o, nang re. Manap shagu na a mi ma, nye a matu n-gun nnan jaw ya, ngai galaw ai lam yawng awng dang ai nhtoi o, nang re. Dingmak ai shana dai ten yang gaw, sumrawng chyut hpawt ling chyoi, a lu ai nhtoi o, nang re. Manam shagu na a mi ma, nye a matu n-gun nnan jaw ya, ngai galaw ai lam yawng awng dang ai nhtoi o, nang re. Dinmap ai shana dai ten hpe, nhtoi jahtoi ya ai, nye a yup gaw kata na jan hpe. Good morning, Sora. Good morning, Sora. Good morning, Sora. Morning, good morning. Good morning, Sora. Good morning, Sora. Morning, good morning. Good morning, Sora. Good morning, Sora. Morning, good morning. Good morning, Sora. Good morning, Sora. Morning, good morning. Good morning, Sora. Good morning, Sora. E, Hkau Hkun. Oi, nga lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htuk manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai, arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law, dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsin-yam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 945151477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shinglum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, ndai lamang hta gaw, Namhpam hte seng ai hpaji jaw sumrai kadun hpe na la lu na re. Dawda e, kaja nga kun? An hkau wa ya bai du sai yaw. E, ja nga lu, hkau yan e, sa wa marit, dung nga, dung nga. Dawda e, ndai kalang mung, an hkau hpe Namhpam hte seng ai lam ni hpe grau na dam lada hkra naw tsun dan rit. She mai, she mai law, ngai mung nang hkawng hpe ndai lang gaw, Yama Namhpam Tsim Wan a lam hte seng nna bai tsun dan mayu nga nngai. Ndai Yama ngu ai Namhpam Tsim Wan hpe e, hkau yan anhte a makau grup yin hta e mu lu chye lu na re ai. Hkau yan e, anhte gaw anhte kashu kasha ni ndai Yama ngu ai namhpam tsi mawan jai lang na hpe e, anhte grai myit tsang taw nga ga ai n rai i? Ndai a lam hpe e ma ni chye hkra, anhte ni tsun dan ra nga ga ai re. Ndai Yama ngu ai namhpam tsi jai lang ai rai yang, kabu myit pyaw shangun ai, magam bungli ni grau lu galaw ai atsam ni shi hta nga ai rai timung, ndai Yama namhpam tsi hpe e lusha jai lang ai a marang e, hkra machyi chye ai lam ni gaw grai law nga ai hpe e, anhte ma ni, ramma ni n chye ma ai. Dai majaw, ndai Yama ngu ai namhpam tsi lusha jai lang ai rai yang, nsa sa ai hte salum gumhtawn ai lam ni grau lawan wa ai, sai grau rawt wa ai, hkum grau kahtet wa ai hte salat grau pru wa ai. Ndai Yama ngu ai namhpam tsi hpe jai lang ai grai law yang, yup n pyaw ai, yup n mai ai, htan wa ai, shing n rai ging wa ai, myit asim n nga ai, hkum katsing si ai hte salum hkring mat nna, si mat chye du hkra byin chye ai majaw, ndai tsi ngu ai gaw grai hkrit ra ai rai nga ai. Yama namhpam tsi hpe e jahkring hkring jai lang ai rai yang, Yama n lu jai lang sai nga ai hte, myit ali ahti nga ai, myit daw myit hten wa ai, myit n pyaw ai lam ni byin wa ai. Ding re ni byin wa ai majaw, kahtap nna bai jai lang ai, dai zawn sha bai lusha sha rai nna, Yama ya byin mat chye nga ga ai re. Yama jai lang ai wa a bawnu hpe jahten kau ya ai majaw, bawnu hta ana byin wa ai. Dai shaloi myit n gring ai, myit ana ni byin wa shangun chye nga ai re ai hkau yan e. Bai nna myit hpe n lu hkang wa ai, ka-un ai, pawt mayu ai myit ni hpe mung n lu hkum pat wa ai, jaw ai hte shut ai hpe e n lu ginhka mat ai majaw, shut ai lam ni hpe sha galaw mat wa chye nga ai. Bai nna kashun kashe myit ni rawng mat wa ai. Dai shaloi gaw Yama lusha jai lang wa ai sha n-ga, dum nta masha ni yawng du hkra jam jau hkrum chye nga ai. Dai majaw hkau yan e, anhte kashu kasha ni Yama a lam hpe e grai chye na wa hkra, anhte kanu kawa ni tsun dan ra nga ga ai. Shanhte hkum nan n jai lang na matu mung, shanhte hpe sadi jaw ra nga ga ai re hkau yan e. Dokta e, grai nan manu dan la ai she rai nga, ya na zawn kam garan ya ai dokta hpe mung grai chyeju dum dik ai law. Mai sa law, mai sa law, hkau yan e, hpang lang bai hkrum ga le ye. Mai sa dokta, an hkaw naw wa sai yaw. Masha hpe hkrit la zawn, shi hkam sha shangun ai, kani nang hpan lusha hpe, nang kaji mi pyi hkum jang, hkumhkrang hpe si na zawn, shi hkam sha shangun ai, kani nang hpan lusha yang, na a prat gaw n byin sai. Ndai lamang hta shang lawm ai ni gaw, Rang Dit tai ai, Sara Nye Seng Tu, Naw Mut tai ai, Wa Jau Patrick Naw Lang Zau Jat Awng, Dokta Awng Mai tai ai, Sara Yawhan N Hkrai Munghkrang hte shingdu ga shaga ai, ngai Julia Ndawng Ja Ing ni rai nga ai. Ndai lamang hpe namhpam hte seng ai mungkan rapdaw tara rung, UNODC hte ru na bawng ring magam dap, Myitkyina kawn lajang ya nhtawm, RVA magam gun ni lit la shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.